En este canal trataré el tema de qué significa el nombre de cada estado de México. Si vives en alguna de las 32 entidades federativas o estados que componen México, no sé si alguna vez te hayas preguntado qué significa el nombre de ese mismo lugar. Pues en este video sencillo pero bastante curioso te voy a decir en orden alfabético el significado de todos los nombres de los estados de la República Mexicana. También cabe aclarar que algunos nombres en lenguas nativas no sé pronunciarlas correctamente. Ay, disculpen este pequeño detalle. Aguascalientes. En el caso de uno de los estados más pequeños del país, debe su nombre a las aguas termales de la región, donde literalmente el nombre describe eso, aguas calientes, que hasta el gentilicio de los pobladores de esa zona es hidrocálido. Baja California, norte y sur. En este caso englobaría dos estados. Aquí engloba la palabra que describe a la California de abajo, y también divide a la parte norte y sur, que por cierto, Baja California no es Baja California Norte, solo Baja California y ya. Pero la palabra California en sí viene de una obra de la época de la conquista, que describía a lo que se pensaba que era la isla de California, pensando que esa palabra significaría horno caliente en latín, por las altas temperaturas de esa zona. Campeche. Este estado tiene su nombre del derivado del nombre de la población del lugar que daba a su tierra el nombre de Campeche, que las palabras significarían lugar de serpientes y garrapatas, obviamente deformando la palabra en nuestro idioma hasta convertirlo en el nombre actual. Chiapas. Aquí describe el nombre que daban los mexicas Chiapan, que significa en náhuatl río de Chía, que se volvió a deformar también a Chiapas. Chihuahua. En este caso la palabra es difícil de hallar su nombre correcto, siendo varias hipótesis que vienen de nombres de los pueblos indígenas que probablemente significaba lugar seco y arenoso o junto a dos aguas, entre otros casos. Coahuila. Este proviene del náhuatl, que significa víbora que vuela o lugar donde se arrastran las serpientes. Colima. Su nombre viene de nuevo del náhuatl, que significa lugar conquistado por nuestros abuelos. Durango. Este viene por los españoles, específicamente por la provincia de Vizcaya, y el nombre viene del euskera, que significa vega rodeada de agua y montañas. Guanajuato. Proviene de los nativos purépechas, que en su lengua significa cerro de ranas, haciendo referencia a la forma de los cerros. Guerrero. Este viene por el nombre de Vicente Guerrero, héroe de la independencia de México. Hidalgo. Igual que el caso anterior, viene por Miguel Hidalgo y Costilla, el padre de la patria mexicana. Jalisco. Una mezcla de varias palabras en náhuatl que juntas significarían en la superficie de la arena. México. Estado y ciudad. De nuevo me enfoco en dos casos en una vez. Uno describe al estado del propio México y el otro a la ciudad del mismo. Pero la palabra que también es el nombre del país completo viene de la ciudad capital del imperio azteca, México Tenochtitlán, que el significado real de México también todavía es un misterio a ciencia cierta, pero probablemente viene de un caudillo que guió a los mexicas hasta el valle donde está la capital, que significa tierra de Mexitil, que a su vez significaría en el ombligo de la luna. Michoacán, el lugar donde estaban asentados los purépechas, fue llamado así por los mexicas lugar de los pescados. Morelos, este también viene de un héroe de la guerra de independencia, José María Morelos y Pavón. Nayarit. Este caso viene por la palabra en lengua cora, que significa hijo de Dios que está en el cielo y en el sol, como se llamaban los habitantes de esa zona. Nuevo León, proveniendo del reino de León en España, y como los españoles les ponen el adjetivo de nuevo o nueva a los lugares con el mismo nombre, véase Nueva España, Nueva Granada, etc., pues decidieron ponerle Nuevo Reino de León, comprimido deriva a Nuevo León. Oaxaca, proviene de la denominación náhuatl, que significa lugar en la punta del guaje, una planta típica de esa región sureña. Puebla. Este es dado por Fray Toribio de Benavente, donde escribió Ensayo de la Puebla de los Ángeles, que del español más antiguo significaría simplemente población. Querétaro. Este es otro de dos casos difusos, pero la hipótesis más probable de su nombre es del purépecha, que quiere decir lugar de piedras grandes, o del náhuatl también, que significa lugar donde se juega la pelota. Quintana Roo. El nombre proviene de Andrés Quintana Roo, un abogado, poeta y político mexicano, esposo de Leona Vicario, heroína de la Guerra de Independencia. San Luis Potosí. En este caso tiene dos orígenes, uno dado por Luis XI, rey de Francia, y el otro es por la región mineral en Bolivia, donde en ese entonces obviamente formaba parte del Imperio Español, que se llamaba Potosí, y como en la región en nuestro territorio también tiene yacimientos de minerales, se llamó en honor al rey de Francia y esa región de Bolivia. Sinaloa. Se cree que es una composición de palabras de orígenes caítas, juntas, pitaya redonda, una fruta que crece mucho en ese lugar, también conocida como la fruta del dragón. Sonora. Cuando los españoles arribaron al río Yaqui, que se encuentra en ese lugar, en un día de Nuestra Señora del Rosario, decidieron nombrar a ese lugar La Señora, aunque obviamente los nativos como no sabían pronunciarlo bien, así que obviamente la palabra se transformó y deformó a Sonora. Tabasco. Este puede ser dado por un cacique indígena, Tabasco, que gobernaba ese lugar hasta cuando llegaron los conquistadores en 1518. Tamaulipas. Proviene de los vocablos huastecos tam y olipa, que dan como resultado lugar donde se reza mucho. Tlaxcala. Aquí fue dado a que el lugar se llamaba Texcayán, que significaba despeñadero, pero cuando llegaron los españoles lo confundieron con Tlaxcala, que significa
significa lugar de tortillas. Veracruz fue fundada como la Villa Rica de la Veracruz, por el parecido con las poblaciones de España, también por las riquezas del lugar, y Veracruz viene debido a la fecha donde desembarcan los españoles en San Juan de Ulúa, siendo un Viernes Santo, donde se conmemora la muerte de Jesús de Nazaret en la cruz. La misma palabra significa verdadera cruz. Yucatán, que es que un explorador español les preguntó a unos nativos del lugar cómo se llamaba esa región, y uno de ellos le dijo que significa simplemente no te entiendo o no comprendo lo que dices. Zacatecas. Por último, en la lista de estados actuales tenemos a donde yo vivo, que en este caso es bastante sencillo. Para terminar, el mismo proviene del náhuatl, significa lugar donde abunda el zacate, también conocido como pasto o césped. Como pudimos ver, en este país hay una gran cantidad de nombres, algunos pueden ser dados por nombres de orígenes indígenas o españoles inclusive, algunos también por el nombre de una persona ilustre o un héroe de la guerra de independencia, o también describiendo tanto la característica del propio territorio o también dando indicaciones en qué parte está o dónde se encuentra. Pero sea cual sea el caso, no dejan de ser casos interesantes de investigar y curiosear en la historia, aunque sea sencilla, nombres que aparecen en la siguiente lista.